Molweni bahlali, ngibulise kwabalandeli bonke eBhatisi iyo yonke Eastern Cape nalapha eSouth Africa. Ngibulela manje ngesupport-eni abantu support-ile efonini besithi babuye nayo le gold. Senzile ke isithembiso ngibuye nayo igold eBhatisi South African champion khona. Yewethu 54 kg hayi akudlalwa kuyafiwa kodwa ke indemu South African champion entsha sezawuqoqisa eChina wonke lamazwe umuntu ovelayo uzawa ngokayalona nibe ready ningazi ni unfit i-ambulance izanithatha yonke lanto thando lwethu Jovane police nature dala siyasifuna lento siyenzile ayiphinde icutheke sawuqoqisa nantsonke. Ithini imessage ofuna uyinika abalandeli abasoloko bezidina bayowujikela kuMali Boxing Academy kunye neeboxers zaseMali Boxing Academy? Balandeli ndiyabulela ngesupport yenu nonke. Ngothembela kuwo uthemba lenu athembisa ngibanda kwenza njalo kokoko nakanjani ngibambile. Message yeMali Boxing Academy intwana zakho Mali Boxing Oscar Croucher Floyd Ndolazima mashita nithathe nani ningayenza nani ningayenza brazam nakanjani Seita as i-coach yeMali Boxing ekudala usebenza nayo uNjovane ngoku xa ebuya ne-national championship esilwa noNdleleni onzima kakhulu wase-Western Cape owina zonke iifights zakhe ngee-knockouts qala kwi-quarter finals ii-semi-finals ayowina ngee-knockouts. Ingaba uthini wena uziva njani ngale fight? Floyd mkhula wami uSontanyamo yabona le chepu le sidulola nayo kule final andifuna ukucomoka zathethenyani kabuhle ubuthongo kimi mna because ifight zayo le awuthi bengiyibukele apha ibisenza imangaliso andifuna ukucomoka ibisenza imangaliso otherwise kodwa umfethu kuba simazi umfethu umfethu inja isahlalisha sasicela into ngoJovane lo fosiqala umbona thina uzayibeka apha into yakhe namhlanje le champion yonke into ibixelelo kodwa mfanje so udala nje kungaka yazi bafuneka wenze intoni Nto lenzima yenze yonke into le champ nto lenzima mna nikolile andifuna ukuqoka Floyd Nkosi Nkosi kakhulu siyeza siyabuya nto lenzima Snatcher nto lenzima ngibile ngazo ngoDisemba siyaphi masiphume eSouth Africa sigqibile eSouth Africa besiyithethile loo nto saba yi-provincial champion baguqo Ntuli nabanye ngoku acaba noThontuli.